Koj tsis los pom cov koj tus tus qhov no lawm. Txhob na. Txhob tuaj ne. Ib hla ib hla yog mas. Koj tub laj siab. Qhov ko mas yog qhov yam yooj yim xwb. Txog no nqes tsheb twb mus. Tus hais los, tus tas luag peb tus txhij los luag. Ua, txom chim nej txhob chim peb thiab mas. Nyob kuv no tom ntej es kuv puv tau koj. Koj ces tsu los poj ntseeg xwb. Kuv tsis haus npias kuv haus cawv. Kawg mas, lus mas txaj muag na. Kawg mas. Laib kiag qhov no. Me haus qhib kiag mas puas. Nej tus tuaj ntej, nej tus haus ntej, tus tuaj ntej noj ntej. Tau los los no. No. Tsis tau los los. Tab tham mus pem sab yuav lub qai hau pem sab qab ne. Puas muaj ci ci xav cas? Puas muaj ci ci xav? Meej os. Zom pov na. Zom pov zom pov lug. Tsis mas tij, tsis muab ntsuab ces yog. Koj tuaj li os. Tau los qhov nplog, ua los poj ntseeg na. Nqa luas tau li. Yog. No mas. Txeeb nyiam. Txeeb nyiam. Pauv. Saib lawm cov ua neeb ces yog Tsis nyiam ces qhov twg siab no. Ua lus ces lus los mas ua koj yuav. Lus es pub suab tes na lus mas. Ua cas yuav mus li koj, koj xav thiab koj hu koj tub hu. Lus. Mej haus npias qhib npias xav. Yog nej ua neeb yog kuv tsis ua kuv lam noj thiab. Tsis ua cas tsis ntshai. Muab tso no, muab tso ib pliag, muab tso ib pliag no, no. Haus ntxuav ceev ko los yog tag nqa ceev no yog yuav los. Noj ntxuav ntiam na. Nplas no. Mas mas yeej to tau xwb. Ho los xwb, koj sim kuab kuab, tsis zoo nqaij li. Qhov meej li. Qhov meej a. Meej a. Meej os. Twb tsis ua ntej, twb tsis ua meej tag os. Ib ob peb zaug mas puab tag li. Koj txhob koj. Tab sis tas muab cov khob kws hau dej no xwb mas. Tom no mas. Yog tias hau ncauj tias. Yuav ua nws mas xwb. Me nyuam mas nej, me nyuam no. Noj kuv tim sab. Zaum no tab mas lawv xyaw peb kag lub rooj thiab. Xyaw peb kag. Mej los tso no, tsis mej los tso. Tsis muaj tus tsev ua hov. Koj lug no na. Na. Koj tsis phua taub hau ob sab yog. Kuv tsis paub tias nej ua cas li. Haus me ntag. Nyob pem no muab nqa no. Nej yog nej no ho. Tsam no tseem ntxov. Noj mov zoo. Coj me nyuam los nrog peb noj. Phom lus phom yau zoo mas. Npais nej txiv laus tub los haus cawv rau los nyab sai. Ib leeg tus los. Nyias muaj nyias, nyias muaj nyias khub, koj nyiam tus peb los kuv lam thauj koj no. Meej kiag xwb dab tsi. Một, hai, ba. Ib yam mas, peb yam mas. Tsis tau paub ua ntais. Yawm txwv kawg nkaus los qub xwb los yawm txwv meej. Meej los, meej los. Mej tsis haus kiag kiag nqa tas, kiag tas haus a. Kiag tsis tshuav cawv, tshuav ob kuv kiag cawv. Nej ua neej nej tseg cov liab liab ko kuv. Yog, poj nej puab tseem yog liab peb, peb los kov loj liab. Tab nej no ntawd xwb, cov liab nej txhob kov li. Noj mas puas los? Noj tas tas li os. Tsis noj mas hnub muaj muaj, tab hnub muaj huab ntawd mas ho muaj dhau no hab. Nto plhawv pem ua, dhau plhawv kev hab. Koj las tom koj, điều khiển tom no, điều khiển tom no. Poj kab. Poj niam tsis los lawm. Poj niam tsis tau, nyiam pom ntxwv. Lawv pom ntxwv txhua niam ntxawm. Cas no no muab xawj no thiab. Tav ntshai hnub no twb yog ib hnub zoo coj tuaj saib roob no ho ua thiab. Tag kis twb mus qhia ntawv los koj tsis chim tsis koj niam, tag kis qhia ntawv ntag ho. Haus tau puab. Ob lub, nej ob lub, ces mas peb ob lub os. Txiv ntxawm, koj tias koj twb hais peb twb thim pa. Lus no. Yaj ntxim koj twb koj muaj koob. Ib pliag puab mus tsev, ib muaj seb puab ciaj seb puab nti ib mam qab no txog. Los mas. Ib pliag muaj xu tseem mus saib. Txog muaj xu tseem ntxim koj mus ko taw xu tseem saib. Koj xav lub rau peb koj mam tau ko taw tau xav lub li mas. Mus cia lus no yog puab cia koj lus peb lawm. Hais li me nyuam tag kis txhob qees tus txiv thiab mas. Nqa me tsis lom zem na puab, lom zem ntxwv mas. Ib tug nyob quav ib tug li. Quav ib niag, quav ib niag li lom zem. Zoo cas los ib tham tau mas. Thaiv yeej koj pom, thaiv yeej. Hauv me ne yog tib tug. Peb li ob tauj, ib li ob tauj. Twb tas zog no na. Yog tim Tsooj Txwv Nyug. Muaj ab fum na. Tsooj Txwv Nyug zoo. Ob tug peb, ob tug peb, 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 ob peb los. Tuaj leej los, tuaj tus xov koj nraug no ne. Ua, tuaj tus xov los. Tsav ces siv lus, meb ces siv lus. Tuaj mas tuaj txog ntawd, tuaj hauv no tuaj mas nws yuav los quav tsawv lawm. Qaum cawv xwb, qaum cawv mas. Kuv li, kuv li. Thaum yus seem tsis tau Kuj yog ib qho zoo na yom. Pub los, tog los los pub los. Qhia kiag tas no tib lub xwb. Ces muaj nas muaj zog na yom. Ces kuv xav tias zoo pem los yus tawm los li zog los tsis ua cas, tawm los ntxov zog los tsis ua cas na. Peb cov twb yog tig zog thiab os, tsis yog ib yam li pem nrov ntas li xwb. Muaj zog. Ib nrab yom. Los kuam ib lub los kuam. No mas koj tsis nug pub yab. Yog koj mam li tas. Pauv tsaav os. Pauv tsaav os. Pauv tsaav os. Koj txawv. Yam tuab yam no mas li zoo haus xwb. Kuv twb tias nej mam mam. Nej tsis xis noob taub noob hlis tias. Cov haus npias los kwv noj li xwb mas. Meem tso no los mas. Leej tuaj ntag. Noj pais tau cas na. Cov npias xwb tsis qhov. Tsis qhov npias. Txawm. Txhob tau xeem suav tawg os. Ua txawm. Mej los tsis tag xa li os. Txawm, koj li tuaj txwv sav. Tub hluas tsis tau muaj poj niam. Peb tuaj los tsis rau kom loj. Nws tsis tau muaj tus hlub mas tuaj ntsib tus no na. Mej los koj yuav cas ua xwb, cov tom qab ces haus tiab kiag, cov tom qab tiab kiag. Tau xua tej os, ces tsis yog tias yuav nqa ces ua ces noj os. Tuaj ne, tsis los ne, laub tuaj xwb. Peb lub plaub lub no, peb yam peb haus ib yam. Peb plaub lub no thiab qhov pawg lug no xwb. Haus kiag xwb. Peb cov mas tus Hmoob Ntsuab, peb cov tus Hmoob Laj yau na. Tus Hmoob Ntsuab ntxeev na. Me tus qab me no tsaws. Ib pliag yog qhov cov mus koj mus. Cov mus nrog Suav. Koj meej a. Koj meej a. Tsau thiab a. Tab no ntev a. Mam ntxwb, cov ib tawm tag nrho hauv tib kuj tub daj zog no. Yuav yog los fuv vus yuav ho. Li tias hluas nkauj nyob peb puab lug. Los li ua xwb. Lam tid na. Ua koj tod, ua tod los. Yog koj txav yog tau mas yog txav tas tas li tau. Tso av los puab. Lam li mas twb mus ntsis zog, lam li twb mus li li no. Twb lam li tab mas. Cov pub mas, tag kis yus nyob teb yus teb mas tsis tau mus yog, puas los mas tsis tau tes tsis tau. Tag kis mas nyob tsis los hauv, tag kis tsis tau saib los. Ib leeg rooj ob lub li. Haus na. Ua haus, Tsam nej haus tsev nej tsis tau, ces kuv zaum saib. Lawv cov los, lawv cov haus a. Cov no muab tso lub ntab, lawv cov haus a. Zaum haus cov na, tib ntag. Zaum haus cov na. Zaum haus cov na. Muaj dab tsi mis txwv cev los koj dleeg na. Cov Koj ib ce zoo nraug mas yog, ib zoo nraug na. Coj muaj pib na. Sib tshua.